วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 26 แล้ว เล่นไปเรื่อยๆ อีกนานอ่ะแป๊บหนึ่งลืมอีกแล้ว ไม่รู้ว่าปรับหน้าจอหรือยัง ปรับแล้วเว้ย รอบนี้ไม่ลืม รอบนี้ลืมว่าปรับแล้ว รอบที่แล้วลืมว่ายังไม่ปรับ Cyril, ซิริล how fares the search? หาพวกเราเจอได้ยังไง Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yotei is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. อย่างที่เจ้าเห็น I am ข้ากลับมารวม Cyril, กลุ่ม Knight กับ of the Undying and bearer of เฟิร์ส the ชิลของข้าแล้ว charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, keeper of the flame of the Phoenix, เชื่อมันพูดเหมือนกันหมดเลยว่ะ Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. Pray accept this token. For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. It's a canva then. We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. The free cities under siege? Ừ, ถูกนึกว่าไปผิดทางThen let us be ridden. Bahamut! แป๊บหนึ่งงงอยู่
เปลี่ยนเซตสกิลใหม่นะก็เลยแอบงงๆอยู่เมื่อกี้มันจะไปต้องมากมายขนาดนั้นไหมถามจริงฮะClive. Smoke. Is the city fallen? เมืองแม่งควันฝุ่ยเลย The free men are still holding their own, then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry. Ờ, มีเควสเพิ่มอีกต่างหากโอ้เควสนี่เยอะจริงๆนะไปลุยเควสหลักก่อนจบตรงนี้แล้วค่อยไปทำแล้วกัน Sounds like thunder. เสียงเหมือนฟ้าผ่าเลยอ๋อเป็นรหัสลับเหรอ You're late. เจ้ามาช้านะ Starting to think you'd stumbled off a cliff. เริ่มคิดว่าเจ้าน่าจะตกเขาไปหรือเปล่า Good to see you. Any trouble on the road? ดีใจที่เจอเจ้า Nothing we couldn't ระหว่าง handle. ทางมีปัญหาอะไรมั้ง I knew you'd come. ข้ารู้ว่าพวกท่านจะมา Is that who I think it is? Yes. นั่นคือคนที่ข้าคิดใช่ไหม Allow me to introduce ให้ข้า my แนะนำ brother, น้องชายข้าโจชัว Joshua. Clive's told me all about you. หลายเคย I've been เล่าให้ listening ฟัง most เรื่อง of the เจ้า time. Name's Midadol. ข้าฟังหลายครั้งแล้ว Everyone calls me Mid. ทุกคนเรียกเขาว่ามิดเหวอกันหมดเลยทำตัวไม่ถูกครับ My boy. หลานข้า Byron. ท่านลุงไบรอน It's really you. เจ้าจริงๆใช่ไหมเนี่ย I never thought I'd see the day. ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันนี้ So these Akashic are being controlled. ดังนั้นพวกอาคาชิเริ่มควบคุมได้แล้วสินะ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นแหละ Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned. ไม่มีตา Silent as monks, ตัวสี every ฟ้า last one of them. Your man here speaks true, Clive. คนของเจ้าพูด We ถูก saw ไลฟ์ more than a few in this city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. ฝีมืออันจิมาใช่ไหม Perhaps. อาจจะนะ What of the city? แล้วเมืองอะผู้คนล่ะ Dead, mostly. ส่วนใหญ่ก็ตายกันหมด Not อะ all. A handful managed to lock them.
ส่วนใหญ่นะ in แต่ their ไม่ใช่ทั้ง villas หมด before the horde arrived. Some in the merchants' district to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you propose? เราต้องหาคนทำเรื่องนี้ We split into two parties. เราต้องแยกกันเป็นสองกลุ่ม District, while you look to those across the river. พวกเราต้องไปที่ชุมชนพ่อค้าขณะเดียวกันเจ้าก็ต้องไปฝั่งตรงข้าม Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? แล้วพวกเราล่ะ Mid, is she fit to sail? The ship, the mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. ให้ไปจัดการ See that Mid doesn't get herself เรือ trouble, นะครับ would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe. เรียกเขาว่าลอร์ดฟิลเว้ยเรียกซะสนิทเลยไบรอน Shall we then? And you keep Clive safe. Be ส่วน careful. แกดูแลคล้ายให้ปลอดภัยนะ You too. เจ้าทั้งสองคนด้วยท่านพี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเพิ่งเจอกันก็ตุยซะแล้วนะ Even Fall All right, Torgal. ไปกันเถอะโจโก้ Let's find those survivors. หาคนรอดชีวิตกัน They don't stand a chance against those things. โอ้มึงโหดไป They've been routed. They're wearing Waluda armor. โอ้ไม่ใช่นี่หว่า Stay down. โอ้ไม่ทันเร็วไป Soil and stone. Nice try. Nice try. ไม่ทัน I needed that. ท็อกเกิลโดนเผา ไม่ถนัดเลยว่ะ All
ทนใช้ไปอีกสักพักน่าจะดีขึ้นมึงมาโอ้เยอะไปเกิดอะไรขึ้นกับพวกกองทัพกันแน่ไม่มีมอนสเตอร์อยู่ที่นี่เลยนะโอ้โหพูดถึงมอนสเตอร์ก็มาเดี๋ยวก่อนเกือบไม่ทันหลบไม่ทันแรกเลยฮะหันหน้าเข้าแรกเลยฮะเหมือนได้ยินเสียงคนไม่ใช่ละกูว่ากูน่าจะเข้าใจอะไรผิดไปนิดนึง
จอกก็ไม่บอกเขาว่าเก่งก็เลยระวังตัวเป็นพิเศษผู้คนล้มตายเป็นผักเป็นปลาหมดเลยเว้ย That sounded big. เสียงดังนั่น Jill must be busy. โดชัวกับชิวน่าจะยุ่งอยู่แน่รัวตายโอ้โหบิ๊กเบิ้มมาเริ่มเทิมเต็มหน้าลงไม่ทันหลบไม่ทันอีกแล้วโว้ยหลบไม่ทันอีกแล้วกะให้ถูกแม่งกดพิษลัวเข้าไปลัวเข้าไปลัวเข้าไปโอ้โหเกือบแล้วสวย This is the Agora, where the city's leaders gather. There may still be survivors inside. อาจจะมีคนรอดชีวิตอยู่ข้างในนั่นน่ะโอ้โหพวกเขาอยู่ไหนกันนะลานกว้างแบบนี้ These creatures. พวกทีเชอร์ What the hell is going on here? Where is your master? What does he want? โอ้มันเยอะนักวะแค่นี้แหละตาย
You've caused quite the commotion. But then I would expect no less Ah, from but- you, Muthos. เมตอส You again. จ่ายกันเหรอ I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt, and now you're here, with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rossfield. They are men, like you and me. พวกเราเป็นคนเหมือนกับท่านกับข้าเนี่ยแหละพวกเขาเป็นคนเหมือนกับท่านกับข้าเนี่ยแหละ By the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. พวกเขาบริสุทธิ์ And they are อะไรนะ all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. As you แกต้องจ่ายสิ่งที่แกทำลงไป I confess ข้าก็หวัง I ว่าอ have ย่างนั้น been แหละ very much looking forward to this. Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. I am Saintmere of House Harvard, and you will yield. Or not. As long as you don't hold back. Ôi, này quá. Nice try. Đồ có hai. Lùa đi áp lùa. Nice try. Slow. Too slow. Nice try. หายไปไหนวะ Trick. โอ้โหถือไม้เก่าๆนะโอ้โหอย่างเท่ You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more ข้า from หวังไว้ our มากกว่านี้ chosen นะเนี่ย one. จะพูด Perhaps ที่ถูก this เลือกของเรา will kindle your flame. What now? อะไรอีกวะเนี่ย From my liege lord's armory. Gungnir. กึ่งแน่ Watch closely, Muthos. มาดูใกล้ๆมามีตอสเชี่ยตกใจนึกว่าต้องหลบเอง Yes. ใช่แล้วใช่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันเป่าแม่งซะเฮ้ยโกโก้แปลงร่างเหรอเนี่ยเพิ่งเห็น Not agreeing. Actually, I wouldn't. โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนโอดไปโอดไปโอดไปโอ้โห You're a fine hand. Let's try. Slow. โอ้โหเต็ม Enjoying yourself? โดน Well done, Tom. รัวดิหายไปไหนวะเนี่ยหายไปไหนวะเนี่ยโอ้โหลงผิดจังหวะ Let's try. รัวเกือบไม่ทันต้องตายแล้วต้องตายแล้วโอ้โหรัวซะขนาดนี้เดี๋ยวก่อนโอ้โหเกือบไม่ทันแป้งเลยพูดโอ้โหโดนจนได้ไม่เวิร์กไม่ถนัดThe vessel is strong. My liege. Clive! ไลฟ์ You're all right. เจ้าปลอดภัยใช่ไหมพวกเจ้าล่ะพวกเจ้าก็น่าจะปลอดภัย Yeah, yes. I'm sorry, but โทษที we couldn't save them. แต่พวกเราช่วยพวกเขาไม่ได้ Before we arrived. พวกนั้นตายก่อนที่เราจะไปถึงเลย You did what you could. ไม่เป็นไรเจ้าทำสิ่งที่เจ้าทำได้แล้ว I fear we were all too late. ข้ากลัวว่าเราจะมาช้าเกินไป What's wrong? เกิดอะไรขึ้นเหรอ Nothing, ไม่มีอะไร I hope. ข้าหวังว่านะชัดเจน
Leaving so soon, Mythos? จะไปเร็วไปหรือเปล่ามีตอส It's the king. นั่นมันราชานี่ Indeed. ใช่แล้ว May kneel before Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Walud. King of Walud Get back. ไปไป โอ้โหคว้าดาบมาใช้หน้าตาเฉยโอ้โหคนละเรื่อง Wild and impetuous. I expected more of the boy who bested my Lord Commander. ข้าคาดห I วัง see มากกว่า why นี้นะ my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. พลังอยู่กับในตัวเจ้ามีตอส Stop calling me Mythos. หยุดเรียกข้าว่ามีตอส But เดี๋ยวนี้ Mythos is everything. แต่มีตอสคือทุกอย่าง The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To เป้าหมายของ surrender ข้า my เหรอ mind and body to that thing. ก็เพลงละ Your Majesty, my purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people, ข้าสัญญากับเพื่อนกับผู้คนของข้า and nothing is going to stand in my way. ไม่มีอะไรที่จะขวางทางข้าได้ You would allow this delusion of free will to bar your path to greatness? Truly, your volition is a cancer, one that must be excised. คือแม่งเรียกดาบคือมาได้หน้าตาเฉยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ Try it. ลองดูสิ โอ้โหสู้ไม่ได้ ขนาดเปิดลิมิตเบรกนะ โอ้โห แพ้ลากข้าม You are as weak as all the rest. เจ้ามันอ่อนแอเกินไป Joshua! โจชัวโอ้โหถึงขนาดต้องเป็นชีว่าเพื่อสู้เลยนะ เฮ้ย ทางนี้ เร็วเข้า ชี้แหกช็อกเกิลกูเป็นโซโลเลยคาบดาบ Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. พลังของเจ้านี่ทำเสียของจริงๆแม่งโหดเกินอ่ะ ในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นไม่นานมันจะเวลาเดียวกันหรือหลังจากนั้นไม่นานเอาสักอย่างสิวะ The Iron Works Will he be alright? เขาจะปลอดภัยหรือเปล่า Mend flesh, but the spirit must recover on its own. ฟินิกซ์ I'm afraid ทำให้ the หาย rest ได้ is up to him. แต่ข้างในต้องรักษาเอง
This place is remarkable. Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? Do not blame yourself. อย่าโทษตัวเองไปเลย He was barely breathing when you brought him here. พี่ชายเจ้ายังหายใจอยู่ก็เพราะเจ้าแบกมาเนี่ยแหละ Not for you. ถ้าพวกเราเสียเข้าไปก็ไม่ใช่เพราะเจ้าหรอก Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. เอามาให้ข้ามาท่าน Don't หลอด know what I was thinking, putting you to the trouble. ผมไม่รู้นะว่าข้าคิดอะไรอยู่นั้นสร้างปัญหาให้ท่านแบบนี้เนี่ย 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us. Pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You got mad or something? เจ้าทำแบบนี้ทำไมเจ้าเสี่ยงตายมากเลยนะ I wouldn't go that far. ข้ายังจะไม่ไปไหนหรอก My boy. ทุกคนดีใจหมดเลยครับ What I want to do is help. And the world won't save itself. โลกมันรักษาตัวเองไม่ได้ มันถึงเป็นซิดไง Your father พ่อของเจ้า told me that. เป็นคนบอกข้าแบบนั้น Sounds like him. Don't you dare do that again. เจ้าอย่าทำแบบนี้อีกเป็น What อัน of the ขาดนะ royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. Behind here, I wouldn't sail without him. Clive. Clive Jill didn't come back. จิวไม่ได้กลับมานะ What do you mean? จะหมายความว่าไงกัน She kept the king busy while the others dragged you out. นางถ่วงเวลาให้เจ้าหนีออกมานะ It's all right, Mid. ไม่เป็นไร Jill มิด is fine. จิวจะปลอดภัย The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. เรามั่นใจได้ว่านางยังจะมีชีวิตอยู่ We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king. I'm sure of it. Well, good luck จิวต้องอยู่กับ catching รา him. ชานั่นข้ามั่นใจ 'Cause my ship's going nowhere. ได้เลย โชคดีที่พวกเราจะไปตามจับมันได้ เพราะตอนนี้เรือของข้าพร้อมเดินทางแล้ว It's the mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But do you have an idea? Well, of course I do. My dad has seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose he might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your ดูว่า condition, เจ้าทำอะไรกับเรือได้บ้าง you're เดี๋ยว mad. ข้าจะไปคุยกับปัตโต้เอง Perhaps. But the world really won't save itself. งานจะนะ แต่ว่าโลกมันรักษาโลกมันดูแลตัวเองไม่ได้นี่นะ รอดตายมาได้แต่จิวโดนจับนะ A Song of Hope Right.
right. Gav said that Otto might know something. โอเคกราฟบอกว่าออโต้น่าจะรู้บางอย่าง How are we supposed to do our duty when the hills are... Clive? But if you're here, where the hell is ร้อย everyone else? ทำไมเจ้าอยู่เนี่ย Don't tell me. แล้วทุกคนล่ะ They're all อย่าบอก right, นะ but it's a long story. ทุกคนโอเคอยู่ แต่เรื่องมันยาวอ่ะ You lot don't do things by halves, do you? Well, at least everyone's still breathing. Now, แต่อย่างน้อยทุกคนก็ยัง as หาย for ใจ these อยู่ writings, I'm sorry to say, Clive, but if you had those, you'd be... Sitting under a pile of rubble, I know. But we were able to save a few bits and pieces from the ruins, most of which ended up being used to build this place. The more personal items we gave to the next of kin. In the case of Sid's things, that would have been mid. Then I'll check the workshop. life father life daughter How are you doing? Quick look. Always something in โอ there. เคได้เวลา พักเบรกสักครู่ เพื่อไปทำเควสเสริมนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาไปฉี่แป๊บมาละไปทำเควสเสริมก่อน Martha Race Ah, Clive. Just the man I was hoping to see. Oh? And why is that? You remember how some of Sir Wade's guardians took up residence here after the Akashic attacked? Well, now the rest have come to join him. Seems their barracks in the Lazarus have been lost to an ether flood. Now, I don't mind having a few more brave boys around to keep them animals at bay. I ain't daft after all, but we ain't got nowhere for 'em to bed down. Poor buggers are having to make do with haylofts and chocobo pens. I'd build 'em a new barracks here if I could, but where would I put 'em? There just ain't enough room up here on the rock, which leaves us in a bit of a pickle. The people we're counting on to keep us safe are living like beggars. I see. And it ain't just that lot. There's bears to think about too. There's been more and more of them turning up lately, coming from all over looking for safe haven, but there's only so many we can shelter with the room we've got. We can't keep cramming more and more people into less and less space. What we need is a new home for our new arrivals. And that's what I was hoping you might help me with. If it ain't too much of a burden, of course. It's no burden. Thank you, Clive. So, where were you thinking of making this new home? Well, I reckon we could do a lot worse than Eastpool. Eastpool. It's been a long time since I thought about that place. It was a tragedy, what happened.
And if any of us could have done anything to stop it, we would have. But what's done is done. And those who lived there wouldn't have wanted the village they loved to be left in ruins. I suppose you're right. The blight might be pressing in, but I reckon it's got a good few years left in it yet. There's just one problem. A band of cutthroats have made it their den. And they don't seem like they'll be moving on in a hurry. Nasty bastards they are too. I've lost some good men to their raids. Would have sent someone to clear 'em out sooner, if my boys didn't already have their hands full fending off the Akashic. But now we've got a few more Guardians of the Flame to call on. I reckon it's time we made our move. What do you say? Fancy leading a raiding party? I do. Eastpool was once home to people I loved. I won't have bandits sully those memories. I'll gladly drive them out of there. And I know the men will gladly follow you. I've already shared a few thoughts with Sir Wade about how we might be able to win the place back, and I dare say he's got some ideas of his own too. Why don't you go and talk to him? Of course. ไปบุกเบิกทางที่ให้นะ All right, Sir Wade. Let's hear your plan. ต้องไปคุยกับเซอร์เวทนะครับไปช่วยกัน Sir Wade, it's good to see you well. And you, Lord Rossfield. And you. I spoke with Martha. She tells me you have plans to free Eastpool and make it your own. That's right. Though it was mostly her idea. I rather fear my men have been treading on her toes somewhat since joining us. Not to mention each other. And then there are the bearers. Men and women who found the courage to flee their masters and sought refuge here. We need somewhere to settle them. And I can think of worse places than Eastpool. As can I. Which is why I agreed to help you win it back. That's very kind of you. I'd be most grateful if you would. With you beside us, we shall soon send that rabble of rogues running for the hills. So, what can you tell me? That thankfully there aren't too many of them. Fewer than a dozen at our last count. And rather less, thankfully. The road that leads there will more than likely still be crawling with Akashic. A small force would suffice to clear the village. But if the Akashic were to follow them in, that force could end up trapped between a rock and a very hard place indeed. I'll head into Eastpool and deal with the bandits. You and the Guardians can stay outside the village and fend off any Akashic who come too close. Make sure I'm not taken unawares. I can't ask you to bear all that risk yourself, my lord. The Akashic are the bigger risk. I can handle a few bandits. Well, if you're sure, I shall summon my men at once. Shall I wait for you here? No need, my lord. You go on ahead. We'll be with you before long. All right. I'll meet you at Eastpool then. We shall see you there. And may victory await our coming. งานถางหญ้าถางป่าอีกแล้วดุยลืมอ่ะขอแก้สกิลก่อนนะกดผิดมันเจ๋งก็จริงแหละแต่แบบมันใช้ยากมันต้องการเวลาให้ศัตรูอยู่นิ่งๆ
ถ้าเป็นมาสเตอร์มันได้อะไรวะบอกฉันทีคิดอยู่ว่าจะใช้อะไรดีพุ่งใส่ดิรออะไรอ่ะตายหมด That's the end of that then. แค่นี้ก็จบเรื่องแล้ว Or maybe not. หรือน่าจะไม่นะ What's that thing doing here? มันทำอะไรแถวนี้เนี่ย It goes to. ช่างมันเถอะอย่างไรก็จัดการมันก่อนโอ้ลงไม่ได้โดนอีกแล้วรัว
ไม่ทัน Farewell. Any more surprises? มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหม I'll take that as a no. Bravo. น่าจะไม่มีแล้วนะ สุดยอดไปเลย Magnificent display, my lord. You were watching. เห็นฉากที่ไม่น่าเชื่อเลยท่านลอร์ด We were. Put down more than a few on the road, then arrived just in time to see you slay that... whatever it was. Let's hope it was the last of its kind. Though I expect you and the Guardians will be up to the challenge should another appear. I would hope so, my lord. Your men will be bringing the bearers who'll be living here, I assume. It might be พว best ก to แบ send เรอร์ word for them to come มา right อยู่ที่นี่แล้วกัน away, before any other unsavory characters move in. Of course. I'll send orders for them to depart immediately. Leave it with me, my lord. ที่เหลือปล่อยเป็นหน้าที่ใครปาบัสก็มีที่อยู่อาศัยเพิ่มนะ ให้พวกแบเรอร์มาอยู่ Without masters. No. We're the masters now. Our lives are our own at last. That's all of them, and not a single Akashak in sight. Now to begin the important work of rebuilding the place. It won't be ต้อง easy, เริ่มซ่อมแซมที่นี่ especially not มันไม่ after ง่าย 5 แน่ years of beasts and blackguards having their wicked way with the place. The masonry might still be sturdy enough, but half the beams are rotted. Those that weren't lost in the fire or burned by the bandits, that is. It'll take a bit of elbow grease, but we'll see Eastpool rise again. Just you wait. So wait. Lady Hannah is buried here. If you don't mind, I'd like Oscar to join the rebuilding efforts. He should be a part of this. Of course. I couldn't agree more. I'll let Martha know that everyone arrived safely. If you need anything more, you have only to send a Stolas. And we will, my lord. Safe travels. Eastpool is in safe hands. Time to go and tell Martha the good news.ๆกลับไปรีพอร์ตมาต้านะ Ah, there you are. All went well then. Sir Wade told me you got rid of the bandits while his lot kept an eye out. Nicely done. And what's all this about some shape-shifting nightmare showing up? On second thoughts, don't tell me. It'll only give me nightmares of my own. What matters is you did it, and now we can build our new village. I suppose it will be. What will you call it? What else? Eastpool. Sir Wade said it best. There's plenty bad happened to that place, but that don't undo the good that happened there. No need to throw the baby out with the bathwater. Did Wade say that? Well, something along those lines. Anyway, the poor souls might have made it to Eastpool, but their work ain't done yet. So the way I see it, neither is mine. If it's food or lumber or strong backs they need, the rest is ready to provide it. Thank you, Martha. No, thank you. You didn't have to help us. I wanted to.
เสร็จ1 เรื่องก่อนอื่นไปซื้อโพชั่นเพิ่มก่อน Anything catch your eye? เฮ้ยเอาเรื่องว่ะอาวุธใหม่มาว่ะรูนเบดว่ะมาอย่างนี้นี่มันต้องกลับไปถึงนู้นก่อน Much obliged. That all, is it? กลับไปไฮเวย์ก่อน So what do I owe the honor? Not Sancfordian, do you?นิดพิจารณาสักครู่ Should last you a good while. No scratches, right? Not bad, if I do say so myself. แล้วก็อัปเกรดอีกครับ Not my best work, but it'll do. Yeah, that should do you. You can thank me later. Anything else? Still alive, are you? Go on then. It'd better all be here. last elixir เงินมันเหลือ You know. ซื้อแม่งปะ You'll not find a better price than that. You're rubbing me blind, you know. You'll not find a better ถลุง price หมด than เลย that. ทีเดียว Come ซื้อไป again. กันอะซื้อไว้เอาเท่ I'll be taking you all to a storehouse in the Bales. Leave anything you don't need. You know what you have to do. Clive, I fear that I must bid you farewell. As you know, our time grows short. The Lord Chief Justice's vultures are circling. We must strike now. Before we part, I want you to know that, though I may not always have been your most vocal ally, I trust you, as I trusted your predecessor. Thank you. I appreciate the sentiment, and I understand more than anyone how you feel. But is revenge really the answer? It is the one I found, and it is all that I have lived for since that day. But what of Lostwing? Everything you've built. I built Lostwing to achieve this aim. Once it is done, the village will have served its purpose. My comrades and I are sure of our cause, and we shall fight to the last, come what may. But
There are those among us who cannot fight. Children, the elderly, bearers afflicted by the curse. I would place Lostwing in their hands, if I thought it would do them any good. But a village home only to the frail and the infirm is not likely to stay a safe haven for long. And so, Clive, I find myself turning to you once more. Will you take them to your hideaway, that they might live even should Lostwing die? I will. Thank you. I will not have it said that I did not see to the well-being of those who rallied to my cause. The people I speak of have withdrawn to Gotan's Bales, away from danger in case the Black Shields strike. Understood. I'll make sure they get to the hideaway safely. Then the last of my preparations are complete. Fare you well, Clive, and may Griga guide us. All of us. To Gotan's Bales then, and quickly, before anyone else finds them.นี่คือยังไม่พ้นตัวเมืองใช่ไหมถึงว่าขี่โชโกโบไม่ได้แล้วน้องมาจากไหนก็ไม่รู้ That'll do, girl. Everyone, Quinton has asked that you come with me. ควินเทนบอกให้พวกเจ้ามากับข้า protection, but I can. There's a safe place I can take you to. If that's what the master. เขารับประกันความปลอดภัยให้พวกเจ้าไม่ได้แต่ข้าทำได้ Sid, none of us would be standing here today if it weren't for Master Quinton. We owe him our lives. So we ain't about to start telling him what he should do with his. If he's saying we ain't safe in Lostwing no more, it's because he ain't coming back. And if that's what has to happen, then so be it. I only hope he can see this through to the end. That we get to see justice done. I hope so too. Oi! You lot! Where's everyone else? They ain't already left, have they? They've gone with Master Quinton. Fuck! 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 What's wrong? I've just come from the Justice's manor. We have to get Quinton to call off the attack. It ain't just the Black Shields protecting the place. He's got a guard dog and all. A fucking monster. They don't stand a chance against that thing. If I don't get the message to them, they're all gonna fucking die. No. We can't let this happen. Sid! Don't worry about us. You've got to catch up with him. We can't let Quinton die before that bastard does. All right. I'll do what I can. วิ่งไปวิ่งมานะ Where is this manor? It's way over to the east, through the woods. Heaven Hall, he calls it. Promise us, Sid. Promise us you'll do what you can.โคตรไกลเลยไปอะไรถึงนู่น Ready, girl?
tell me I'm too late. อย่าบอกว่าบอกข้ามาช้าเกินไปเรียบร้อยตายเกลื่อน Quentin, คุณเจนจะปลอดภัยไหม No, ไม่ละ but I am alive. แต่ข้ายังรอดอยู่ Which is more than I can say for my comrades. They followed me without question all the way พวกเขาตาม here, ข้ามาโดยไม่มีเหตุผลมาที่นี่ and they died for nothing. และพวกเขาก็ตาย โดยที่ไม่ได้อะไรเลย This must be the guard dog. Quentin, I'll hold it off. You go. เดี๋ยวข้าจัดการเองเจ้าไปเถอะ Your comrades didn't die for nothing. They แต่เจ้า died ตาย for you. Don't let their sacrifice be ทุกอย่าง in จะ vain. สูญเปล่าพวกเขายอมตายเพราะเจ้านะ Come on then. You're no guard dog. You're just a rabid beast that needs to be put down.โอ้โอ้เอาวิ่งเวลาไว้แป๊บเอาวิ่งเวลาไว้แป๊บ You're finished. ตายเลย If only we'd arrived earlier. Is it over? It is. เรียบร้อยดีไหม He wept and begged for mercy. And I cut him from ear to ear. Just as I dreamed of ข้า doing จัดการ all these เรียบ years. ร้อย All my plans. Building a haven in Lostwing. แผนของข้าคือ freeing สร้างสวรร bearers ค์ที่ from Lost their Wing chains and recruiting them to my cause. ที่ใครก็จะมาอยู่ก็ได้ But what is this? Justice? แล้วอะไร My faithful มันคือความยุติธรรม comrades. แล้วเนี่ย All those lives lost, so that I might take another. Quentin. Master Quentin! Oh, thank Grieger you're ขอบ safe. คุณพระเจ้าท่านปลอดภัย You're alive. เจ้าก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย And so are you. ใช่แล้ว I'm so sorry. ข้าขอโทษ I tried to warn you about that. ข้าพยายามจะมาเตือนท่านเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว And I hate to say it, but there's more bad มัน news. ยากที่จะพูดนะ It's แต่ lost ว่ามันมี wing. ข่าวร้าย It's been flooded. ที่ Lost Wing มีเรื่องแล้ว อะไรนะ ถูกปกคลุมไปหมดแล้วครับผู้คนก็หายไปหมดแล้ว Lost Wing. My Lost Wing. Lost Wing Lost Wing ของข้า Look who's here. แล้วดูสิ They ว่า must นั่น have ใครอยู่นั่น stolen in after we left, just before the flood struck. What if there are still people in there? Don't be a fool. มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่อยู่ข้างในนั่นน่ะหลบไปไอ้โง่ Damn it. ไอ้เวรเลยเก็บมันก่อนแล้วกัน
Quinton's not going to last long in there. Come on, Torgal. We need to make this quick.ตายอีกตัวโดนเข้าไปหน้าสั่นไปเลยไหนใครอีกอยู่ไหนเอาโอเคอยู่นั่นโดนคู่ Quinton! Hold on. I'm gonna get you out of here. รอแป๊บนึงควินเทนจะเข้าไปช่วยเจ้าออกมาGet back to Quinton. ข้าต้องพาควินเทนออกมาเดี๋ยวนี้ Quinton. ควินเทน Look at me. มองข้าดิ Thank the Founder. He hasn't ขอบคุณพระเจ้า I'm going to get you out of here. เจ้ายังไม่ตายเดี๋ยวข้าจะพาเจ้าออกไปเดี๋ยวนี้แหละ Welcome back to the land of the living. ยินดีต้อนรับ The กลับ flood มา has filled the valley. มีชีวิตต่อ I see. Then all is at an end. ทุกอย่างมันจบแล้วสินะ Strange way to achieve one's life's ambition. No, Master Quinton. Save your strength. ไม่หรอก Why? มาสเตอร์ควินเทนเข้มแข็งเข้าไว้ทำไมล่ะ All that I strove for is gone. ทุกอย่างที่ข้าพยายามสร้างมัน Only ไปหมดแล้ว emptiness remains. I have nothing left to live for. What the heck are you ข้าไม่มี on เหตุผล about? ที่จะมีชีวิตอยู่อีกแล้ว God, I sent you. Don't try. ทำไมท่านพูดแบบนั้นน่ะท่านยังมีพวกเราอยู่นะไม่ใช่หรือไง Telling me you only freed us so you could get revenge? We're more than that to you, and we all know it. I thought you weren't coming back. But I prayed, and you did. There's got to be a reason for that, right? Can't we just go back to how it was? You know, you looking after us all. Your work ain't over yet, Master Quinton. We believed that you were the right man to lead us, and we still do. เราเชื่อว่าท่านเป็นคนที่นำเราได้แล้วเราก็ยังเชื่อแบบนั้นอยู่ หมู่บ้านเจ้าเสียไปแล้ว But it seems your people aren't. แต่คนของเจ้ายังอยู่ So นะ long as you remain to guide them. But why? After what why would anyone follow me? ทำไมล่ะหลังจากที่ข้าทำกับพวกเจ้าไว้แบบนั้นก็พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนี่ All our comrades who went with you, they felt the same. Lostwing weren't just a village. It was all มาแล้วครับ Lost Wing ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คนว่ะ As long as we're still here, it is too. We can start again.
แล้วเริ่มใหม่ได้ Lost Wing, สร้าง right New here Lost in Wing the ขึ้นมา Bales. A fresh start. One life ends, and another begins. หนึ่งชีวิตจบไป Not just a village. ชีวิตอื่นเริ่มขึ้นใหม่ We could build towns. ทำไมจะสร้างแค่ A หมู่บ้านล่ะ nation, even. What's to แล้วน่า stop จะ us? สร้าง That's the เมือง master สร้างประเทศไปเลยนะ Please. I am nobody's master. ขอร้องล่ะ อย่าเรียกข้าว่ามาสเตอร์ Will เลย suffice. เรียกข้าว่าควินเทนนี่ก็พอ We are a family. หลังจากเนี้ยพวกเราคือครอบครัวเดียวกัน แค่ย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้นะ Permit me to withdraw my request. I will no longer be needing your help in looking after my people. I'll pretend you never asked. But you must be rewarded for your efforts on our behalf. You saved my life twice over. And more besides. A bottle or two of your finest red will suffice. Of course. Nothing but the best. And I have a feeling that this year's vintage will be the finest yet. If you don't mind waiting, that is. I look forward to it. เรียบร้อยอีกหนึ่งเควสหวานเจี๊ยบ แล้วที่ Lost Wing ใครอยู่อ่ะ ล้างไปเรียบร้อย แล้วมีคนอยู่เลย If we're going to do this, we'll need help. Clive, your timing is เจ้า impeccable. มาได้เวลาพอดีเลย It just so happens that right at this very moment, we're in need of someone with your talents. And what talents would those be? Why, your fearlessness and your skill with a blade. I'm listening. Well, as I'm sure you're aware, when these dark skies swept over the Republic, so too did a wave of chaos and confusion. Randalar has been particularly badly affected. Many of the capital's bearers have lost their masters, or taken the opportunity to flee them. None remain free for long, of course. Most find themselves under the protection of the Fist before they get far. But the army too is in disarray, and finds itself unable to provide for its new charges, which means it has been looking to sell. And you've been looking to buy, to make sure these masterless bearers remain that way. Precisely. It's the perfect opportunity to free dozens more, and for an attractive price, no less. So where does my skill with a blade come in? Though we may have the funds to buy these bearers, we have nowhere to house them. So we've been searching for a place where they can be resettled. Somewhere far from the prying eyes of those who would see them enslaved once more. And we believe we have found one. Cashlock. A small hamlet hidden in a canyon. The place was abandoned a long time ago, but when the men moved out, the beasts moved in. And so we seek the aid of a fearless swordsman to encourage them to look elsewhere. You'll help, won't you? บอกแล้วก็ช่วยหมด How could ไม่ I ได้อ่าน refuse? Excellent. Theo, if you wouldn't mind making arrangements for the transportation of our guests, as we discussed. Of course. Leave everything with me. Sounds like you'll have your work cut out for you. I will. We have an entire village to stock and furnish. Residents and all. Even if I begin right now, I'll be working day and night. So I'd better get started. Try to clear the place out before the wagons roll in, won't you? I'll do my best.
You will find a village in Chairdra's Thread, past Lateney's Cleft. My man there will open the gate for you. All right. Wish me luck. I'm sure you won't need it. Ai. Ai nón.มันคือที่ไหนวะเนี่ย This must have been a nice place once. It will be again. โอ้โหเพียบ Nice try. โดนกันไม่หมด นัดตึงตัว โอ้โหแม่งจะโว้ยยิงแม่งแค่แหละยิงแม่งโดนตายซะ That's all of them. Come on, Toggle. Something the matter, Theodore? Quiet. มีอะไรหรือเปล่าทีโอดอร์เงียบก่อน Those are our terms. I trust that you will give them your full consideration. I shall. Thank you. Him again. Someone you know? Yes. And, no. But enough about him. How did you fare down in Cashlock? It's done. The village is safe now. You made quick work of it, as always. I should go and let Eloise know. Don't let me keep you. But Clive, don't tell her I was watching her, will you? She'll only get upset. I'll explain everything once you've finished with your report. All right. We'll speak then.
Eloise, I just got back from Cashlock. The village should be safe now. Thank you, Clive. Here, something for your trouble. Well then, now that you have laid the groundwork for our little project, I suppose we'd better finish the job. The first thing we'll need to do is make sure our offer for the bearers is accepted. You're still in negotiations? We are. A trusted colleague has... I suppose it's to be... But we shall... Well... I'm not sure... Ah, Clive. You wanted to talk? The man I was watching earlier, the one speaking to my sister. He represents the Silver Peak Consortium. It's one of the bigger trading houses. I don't think I've heard of them. Well, every trader in Dharmekia has. They operate across the length and breadth of the Republic, and they're still expanding. They've been trying to get Eloise to join their ranks for some time now, and judging by her reaction earlier, I'd say she had half a mind to accept their latest offer. And you'd rather she didn't? I would rather she did what makes her happy, and I would never deny her such an opportunity. Eloise saved me from slavery, and we have striven to save others like me ever since. But this was not the life my sister wanted, nor the one she deserves. I won't let her give up on her dreams again for my sake. She freed me from my bonds, and she must be freed from hers in turn. You're a good man, Theo. I have always been grateful for what my sister did for me, and I want to repay the favor by letting her live her own life. But each time an opportunity to do just that arises, she turns it down. For my sake. She loves you. And I love her. Which is why I want this time to be different. To show her that I don't need to be watched over anymore, though I'm sure I'll still need some help from time to time. I trust that I can count on you. Always. Thank you, Clive. Well then, I had better get back to work. These bearers aren't going to move themselves. That's a job for the Crimson Caravans. ก็คือแค่บ่นให้ฟังเฉยๆเรียบร้อยครับเควสเสริมของเราโอเคทางงานพาร์ทนี้ไว้เท่านี้ดึกแล้วเดี๋ยวไปนอนละแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาดูย้อนหลังก็ขอบคุณมากนะครับฝากกด Subscribe ช่องกดไลค์เพจ Facebook ชื่อเดียวกับ YouTube เลยแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ